Cuti si ahcun Adam sual kan i hrawm lo timi hna nih atu nai zong ah khan na van chim na van tenh pah cang i mah khakha fiang deuh in van chim ding ah van kemh thlu ko ning law Bible ca chungah kan hmuhmi John a ngan pakua a hme pathum zongah khan mipa kha a mit a cawmi kha zultu pawl nih zei ruangah dah a mit a cawk tiin khan an ti tikah khan Pathian ṭhawnnak a langh khawhnak hnga pupa sualnak a si lo timi kha kan hmuh. Cu khawh cun Adam hi Adam sualnak he kan i hrawm a si ahcun Mary zong nih hin Jesuh Khrih hi a pawi hnga lo timi bantuk kha kha bantuk idea zong kha Adam sual kan i hrawm lo timi lei kap nih khan kalpi mi kha si. Cu khawh cun Ezekiel chapter 18 verse 20 zong ah khan atu nai kan chim bantuk khan a thi dingmi hna cu amah sualnak in a si lai, midang sualnak in a si lai lo, a fa nih a pa sualnak aa hrawm lai lo timi kha Ezekiel chungah kan hmuh. Mah kha an an lakmi kha a si fawn. Cucaah cun hihi Ezekiel zong hi a chim duhmi satte zong hi zeidah a chim duh satmi te a si timi zong kha bang kan hrilhfiah pah chih ko law kan duh ko. A ṭha taktak. Ezekiel nih rianṭuan hram aa thawk hi BC 627 ah a si. Mah hi lio ah zei thil dah Kanaan ram ah cang kan ti ahcun Solomon tampi a neih ruangah Pathian nawlpek a buar i hna nih an biaknak milem biaknak kha Solomon sin an i a donghnak ah amah Solomon hmanh nih khan Pathian a sakmi a temple tiang ah khan a nupi le milem kha a luhpi. Cu ruangah Pathian a thin a hung i Israel ram vialte cu Solomon a thih hnu bak ah milem biaknak in a khat dih cang i kha ruangah Pathian nih profet hna hi thlahmi si. Philh hrimhrim ding a si lo. Pathian nih profet a thlahmi 16 a thlahmi hna hi mu. Zei ruangah tiah cun a ngaingai tiah kha lio ah khan profet hna an tam tuk rel cawk lo an um. Profet sikul ah a kaimi profet rel cawk lo an um. Asinain annih vialte zong kha a tu an i cang dih a lem ah. Cu ruangah Pathian nih a hlei khun in profet a rak thlahnak Ezekiel te hna Isaiah Jeremiah te hna le a dangdang a rak thlahnak hi kha vialte kha milem biaknak in a khat. Cu ruangah cun Ezekiel nih a chimmi cu atu i nan thihnak ding hi hlan lio ah Pathian nih nawl pek pahra lakah nawlbia pahra kan timi kha mu kan pale nih an rak palhmi cu nawl pek commandment timi kha nawl pek tiah leh ding si law timi kha nawlbia tiah leh ding si kha kha an rak fonh Laimi kan pale nih an rak fonh sual a poi taktak ma an fonh fonh mi kha nawl pek pahra lakah zeidah kan hmuh Exodus dal 20 cang nga le Deuteronomy dal nga cang kua kan hmuh mi cu milem na biak citcet a si ahcun nahchuahnak a ngeimi Pathian ka si i cucaah cun a pa sualnak khan a fale chan thum chan li tiang ka Pathian nih rak ti. Kha kha Judah mi nih an i tlaih peng. Cu ruangah cun Ezekiel na rak halmi a hram thok bak rel hmanh u hi phungthluk bia ti si lai. Zei ruangah phungthluk bia an rak neih? Nawlpek pahra lakah pei milem a biatu paoh cu an fale chan thum chan li tiangin ka hrem hna lai ti kha rak um cu. Kha bak kha Ezekiel nih aa lak i amah chan lio i Kanaan ram milem a biatu hna kha atu i nan thihnak ding hi nan pupa hna sualnak sualnak ruangah a si lo nanmah sualnak ruang bak ah nan thi lai hi ti kha Ezekiel nih a chimmi si milem biatu hna kha. Cucaah Adam sualnak he kan i hrawm lo samzai ngaw hmanh aa pehtlaimi bia a si lo. A chim lio tuanbia le ning kan zoh tikah fel tein kan hmuhmi si. Cun a pahnih ah na rak an rak chimmi Thawngṭha Johan mitcaw pa kong kha khakha mah hihi amah sual ruangah maw si nu le pa sual ruangah Jesuh nih amah sual ruang zong si lo nu le pa sual ruang zong si lo Pathian len ngannak a langhternak ding a si. Khakha a haltu hna zong nih zei ruang an hal? Nawlpek pahra lakah a pakhatnak a pa sualnak kha a fa chan hnih chan thum chan li tiangin Pathian nih dan a tat tawn timi an rak i tlaih ruangah khan si. Jesuh nih hi mitcaw pa hi a pa a pi a pu sualnak ruang a si lo, amah sualnak ruang zong a si lo. Mitcawt timi cu Pathian sinin minung kan tlau caah Lenglei in amah kan lohnak zong a tlaunak a um. Lei kan lawhnak zong a tlaunak a um. Cu mi pa nih cun Pathian a lawhnak a mit kha a tlau cang. Cucu Pathian Jesuh nih hi lenglei ah Pathian a lawhnak a tlaumi mitcawtmi hi Pathian sunparnak a laknak ding a langhnak ding si. Adam hmasa ruangah Pathian kan lawhnak a tlaumi kha Adam pahnihnak Jesuh nih a lohter. Mitcaw zong kha mit a, khua hmuhter timi cu kha Pathian a lawhnak a tlaumi kha Jesuh nih a lawhter ṭhan. Adam pahnihnak. Cucu a chim duhmi si. Adam sualnak kan i hrawm le hrawm lo timi he kha mitcaw pa kongah samzai ngaw hmanh pehtlaihnak a nei fawn lo. Cucaah an Bible caang lakmi hna hi a si kho bak lomi kha Bible caang kha i an merh chommi a si. Dang tein kan hmuhmi pakhat cu voikhat cu TABC bu civui Hriphi ah an tuah i cawnpiaktu an rak ka sawm ve. Bible siang in ka chuah ka te si. Keimah le sa pa hrang khan rak kan cawn an rak kan sawm. Cuka ah pastor tlunnak ah khan kan tlung i pastor pakhat pa nih a ka timi cu sarual kei cu aw sual hrampi ka zumh lonak cu Jesuh nih a cawnpiak bal lo caah a si a ka ti. Kei nih kaa thawh i sayapa kei cu mu sual hrampi ka zumhnak cu Jesuh nih a cawnpiak caah a si tiah ka ti ve. Pum lai te si cia pum ah kan kal colh i kan chim ṭi manh ti lo. Chim ṭi manh usih law chim ka duh ngaingai. A ngaingai ti ahcun sual hrampi timi hi Paul lawng nih pei a cawnpiak ko cu Jesuh nih a cawnpiak bal lo hna ti ah pastor cheukhat nih an an palh khawh. Jesuh nih zia cawnpiak lai lo sual hrampi hi. Ai dal 12 cang 34 ah Jesuh nih rul fale hna a timi kha teh ti si. Mathai dal 20 le dal 3 cang 33 nak ah pei Jesuh nih rul hna rul fale hna a ti kha. Mathai dal 3 cang 7 a tipil petu Johan zong nih rul tefa hna a ti kha teh. Zeiruangah dah Jesuh nih amah chan lio i Judah mi hna milem a biami zong a si lo, lawki zong a si lo, Pathian nung a biami hna zei ruangah dah Jesuh nih rul tefa hna ti? Khuazei dah rul tefa an sinak a hram? Eden dum ah Evi a hlengtu cu rul a si. Cucaah khaka Pathian nih rul chiat a sernak ah na tefa le nu tefa zong an i do. Pathian a rak ti kha. Cucaah rul cu minung hi seh. Hi Adam cu Evi cu rul ruangah hlen a si caah rul tefa a si. Cucu Johan dal riat dal riat caang 44 ah Jesuh nih fel tein a chimmi cu zeidah a si? Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si. Lawkhih mi an si lo kha hna kha. Pathian nawlbia ṭha tein a ngei zulh aa timmi Judah mi an si. Asinain Jesuh nih nan pa khuachia fa nan si a ti. Cu ruangah Jesuh nih hin sual hrampi hi a cawnpiak. Cun Jesuh nih hin Adam le Evi an um bak timi kha a fehter. Mathai dal 19 kan hmu. Cucaah cun liberal Adam a taktak in a um lo timi te hna, Jesuh nih sual cawnpiak lo ti te hna hi Bible ṭha lo caah Jesuh zong nih cawnpiak. Cun Jesuh zultu a simi hna nih an cawnpiak hi Pathian nih a hleikhun in a hmanmi Paul zong hi nih a cawnpiak. A ngaingai ti ahcun kan Laimi hi pianthar lo bu i Bible sianginn an kaimi an va hngal khawh ning cu a kum khatnak an van lim bak hin dawh Paul te hna cu an ti manh cu an an ruamkai ning le an i porhlawt ning Laimi hi khuaruahhar taktak si. Cucaah hrin ṭhan loin Bible sianginn kai hi an thluak in Bible an theih i an nun nih a pemh lo tikah hin anmah zong kha hngalnak porhlawtnak in an khat i an i porhlawtnak bik a lang. Adam ruangah misual kan si tiah pawl kha zei ah an rel ti lo. Mah hi hna hi fak taktak in kan chim ah a ngaingai tiah Paul hi Pathian mi hmanmi si. A hlei khun i a hmanmi pa si. Biakam hlun ah Pathian nih a hlei khun in a hmanmi cu Moses. Biakam thar ah Pathian nih a hlei khun in a hmanmi cu Paul. Midang a hmang lo ti dak si lo. A hmanmi tampi lak a hlei khun in Paul Pathian nih a hmanmi cu Paul a si. Zeicah? Gentile ram le Greek ram vialte ah kawhhran a dirtu le thlarau tlau rel cawk lo a tlaitu cu Paul a si. Khakhat ho Laimi pastor nih an i thawh zau i Paul te hna cu an ti cu. Paul lawng nih pei Adam ruang cu misual kan si tiah cawnpiak ko cun ti. A si ahcun tiah titu cu Paul bantukin thlarau pakhat tal an tlai maw? Zei thlarau tlai cu sim hlah. Thlarau tlau pakhat te hmanh an tlai lo ti lawng si loin anmah hmanh hi tlaih a herhmi thlarau a tlaumi an si. Cu hna nih nun cun daw Paul cawnpiaknak Adam ruang misual kan si timi hi zei an hei relter lo cu. Laimi ning hngal ning hi khuaruahhar taktak. Cucaah cun zeikhom man sehlaw atu an Bible caang run lakmi vialte hna kha Adam sualnak kan hrawm lo timi he zeitik hmanh aa pehtlai lo. Cun pakhat te Mary Mary zong Adam sualnak aa hrawm. Asinain Jesuh pawitu a si. Zei ruang ah pawi? Bible nih ngaknu thiang a ti kha ta. Kha zong kha mu kan Lai Bible hi Mirang Bible an lehmi kha liberal pawl kutchuak a si caah Isaiah cauk hi ngai hmanh ngaknu thiang nih fa a pawi lai timi kha daw kan Lai Bible thiang ahcun fa a pawi liomi nu pakhat a um i tiah a leh cu a mak khawh ning cu kha kha zei ruangah Lai Bible kha maw chiat ding a si lo. Lai Bible an rak lehnak Mirang Good News Bible ah pe um cu. Kha Good News Bible kha liberal pawl Jesuh ngaknu thianghlim a zum lomi pawl kutchuak a si. Cu ruangah a si i zeikhom hmanh zei ruangah dah Bible nih ngaknu thiang a ti? A lung a thiang tinak a si lo, a taksa a thiang tinak zong si lo. Mary kha Pathian hmai ah a lu a ruahnak a lungthin a thiang dih tinak. Zei ruangah Bible nih ngaknu thiang a ti? A tinak a pa he an i tong lo tinak lawnglawng si. Pa lakah a thiang tinak. Cucaah cun Pathian nih pa a nei thiang thlarau in nau a pawiternak kha si i khakha vawlei misual khamhtu ding ca kau mi Eden dum bak ah Pathian nih a rak phuanmi cu le a tluk ni bak ah rul chiat a ser lio ah na le nu tefa zong an i do lai. Nu tefa timi Pathian bia a tlinnak hnga ding ah Mary nih Jesuh a pawi si. Adam sualnak aa hrawm lo ruangah a si lo. Aa hrawm buin pa he an i lo ruangah pa he sex sualnak an tuah lomi kha Pathian nih a chimmi si ti fel tein kan hmuhmi si.